Bonjour à tous. On est heureux aujourd'hui parce que on va parler de la musique, bien entendu. On va parler dans cette émission que vous connaissez tous, Parole d'artiste. On va parler d'un artiste, bien sûr. Mais quel artiste ? Il s'appelle Germain, Germain Milcaro. Et je l'ai rencontré une fois à Saint-Paul lors d'une petite émission avec un monsieur, ben, que je salue actuellement, qui s'appelle Jean-Claude Alex, et qui m'a fait connaître ce monsieur-là, Germain Amilcaro. Il est avec moi aujourd'hui. On va parler de musique, on va parler de culture de La Réunion, on va parler un petit peu aussi de son métier qu'il faisait avant. Et puis on va faire aussi un petit peu de musique. Il est avec moi aujourd'hui, il s'appelle monsieur Germain Amilcaro. Comment ça va, monsieur Amilcaro ? Ouais, ça va très bien, monsieur Jean-Claude. Ça va bien, Amilcaro avec R-O à la fin ? Oui, R, oui, oui, R. Sé pa konm bann Waro avèk R-E-A-U ou R-A-U. R-O, R-O, Amilcaro, hein. Oui, oui. Ou vien de Saint-Leu, enfin, ou lé originèr de Saint-Leu. Moin lé originèr de Saint-Leu, mé la, moin la anvoy amoin la, Saline Léo laba. À Saint-Paul. À Saint-Paul. À Saint-Paul. É sé la ma rankont aou in foi, laba à Saint-Paul, à côté d'une vieille usine, où on a fait un petit reportage sur l'usine de Bellevue. L'usine de Vue-Belle. Vue-Belle, pardon, hein, Bellevue, moi, c'est Vue-Belle plutôt, hein, avec Jean-Claude Alex, un camarade à vous, hein. Oui. É se jour-la, ou di amoin konmsa ke ou lété in ti pé shantèr, ou té gingn in ti pé, dopi lontan, ou té zoué in ti pé dan zorkès, té fé in pé radio crochet, ou té intèrprèt osi pa mal de morso dé zot. Ma di konmsa k'in jour ou lot, i fodra ou vien fé in ti tour shé nou pou mont anou in ti pé sak ou lé kapab de fèr. É la, mi lé kontan parske... É voilà la rézon zordi, moin lé la. Voilà, ou lé la. É moin lé kontan, moin lé kontan. Mi romèrsi aou. Hein, ou fé viv amoin dé shoz. É ou nora lokazion de fé viv amoin ankor dé shoz. Konm moin la parl èk ou lot foi. Ou va vni Saint-Leu laba. Lé bon, lé bon. Mon travay, ousa moin la travay laba. Alor, ma rakont apré. Nou pé rakont in ti pé zordi sak ou fézé avan. Hein, ou lété kèlkin ki fézé de la sho. Voilà, oui, oui. Hein, la sho avèk le koray de Saint-Leu. Oui, oui. Hein, oui. Lavé lé four a sho, four a sho, avan. É out métié, sété de rékolté le koray le matin sur la plage. Non, moin té travayèr. Ah, ou té travayèr a l'intérieur. Donk, lavé dé jan té rékolt le koray. Ah oui, oui. Té amenn pou zot. Ah oui. Zot, zot té fé brilé le koray, konm i diré, hein, fé shofé le koray a ot tanpératir. Oui. I apèl sa, i ramas la koray su le bor de la mèr, la. Ouais, ouais. Le kamarad, kan i fé le raz-de-marée, la, i anvoy bonpé de koro atèr. Ouais, ouais. Mé la, ben, lé pèrsone i ramas sa. Apré, i ramenn sa o four a sho. Ah, té pa intèrdi avan. É nou, nou travay, nou fé kui le koray, la. Ah, dakor. Pou fèr koi avèk la sho, la ? Mé la sho, prèmièrman, sé pou lé zizine. Lé zizine, mèt bien le mikro la. Ouais. Lé zizine. Oui. La sho, sé pou lé zizine. É pi, lontan, koman, la, dernièrman, ou voi pétèt dé mo, lé mo in pé délika pou dir sa, parske néna dé zèn pèrsone ki ékout, ki nou ékout la. Oui, oui. Mé dé zèn pèrsone. Sé pa grav. Avan, té di, zordi, di lé toilèt, avan, té lé kabiné. Kabiné. Oui. Ouais. Ouais, mèt in ti pé sa ladan la pou lodèr. Pou lodèr, parske avan, té sava toilèt dan in trou. Ben oui, voilà. Hein, nou té apèl sa lontan toilèt la rès. Ah oui, oui, oui. Rapèl, hein, i fouy in trou, i pran in plak an fibrosiman, an fib de vèr, le fib de vèr vené de sortir la. Voilà. Hein, lavé in, sé in plak té fézé 3 mèt karé a pé pré, oui, oui, oui. 1 mèt 50 par 2 mèt, hein, é dedan, lavé in janr de pos formé an toilèt a la turk, hein. Oui, oui, oui. É dosou, lavé in trou. Oui, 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 sé konmsa, sé konmsa, oui. Sé konmsa. É apré, nou té fé in ti kabane an tol dési. Oui, in ti, oui. In ti baraz pou anbaré, oui. Voilà, hein, pou anbar la pli, kan le matin ou lèv, gran matin, ou sort toilèt. Mé la port, avan, ankor, té goni, té la port goni. La port goni. La port goni. Ah oui. Ah, moin la véki sa, mé pa lé koi, fas a fas, moin la véki sa. É donk, la sho ke zot té fézé avèk lé koro de bor de la mèr, ke zot té fézé shofé pou rann an poud, hein, é ben, sa, i sèrvé a mèt dan lé toilèt osi. Ah oui, oui, lé toilèt. É apré, sa, lé zanimo krévé. Kan lé zanimo lé krévé dan bor shomin, i anlèv pa, i mèt in pé la sho dési. Oui, sa va, i ashèt in sak de sho, la, i mèt dési, alé. Ouais, hein, ouais, ouais. Koméla, néna la sho. Mé la sho, koméla, la, i sèrv pi tro gran shoz, hein. Oui, oui. Bann demoun lé dan le batiman, i sèrv la sho, fé linplantasion pou tras dé tré par tèr. Mé oui. Hein ? Par égzanp, in défrisèr nèv, demoun i défris nèv, in défrisèr nèv. Mé avan, i pran la sho, i apèl sa le solaz. Ouais. Ah bon, i mèt dan la tèr. Pou lé zinsèk, tousa, le bourèr, konm lontan té apèl. Ah bon ? Ben, i pran sa, i mèt avan plant la kann, plant tout sak nou la pou planté. Ouais, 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 hein, dakor. Alor, ben, sa, sété out métié, bien sir, mé ant out métié épi apré out pasion k'ou la fé, sété la mizik, sété la shanson. Jean-Claude, pasion, té pa in pasion pou moin. Le samdi, mi di sa bal konmsa. Hein. Mé ni sa bal, sé pou sa, ziska zordi la. Pou moin, sé in patrimoine, moin la grandi dedan, i rès sa. Kan ou sa bal, ou i dans la, ou wa le zouèr gitar, ou wa le zouèr la batri, ou wa le shantèr. Ou oi tout. Ouais. Konm zordi, di an live, té oi sa konmsa. É par kou, ou sé pa in ti mamzèl par la, ou, sé pa moin, ou fini fé, ou na in ti ami, ou di in ti ami, voilà, lontan, di, ah, moin na in ti marmay, moin na in marmay, la. Ouais, ouais. La, ou sa di, ou koné bann kamarad lorkès la. Ou di, ah, eskiz amoin sa, hein, mé lontan ke, koman té di, bon, si momon i ékout, li koné, parske dan tan lontan, li koz konmsa, hein. Lété, konm la, la, ou pé pi koz konmsa. Lontan, té di, té, mavé in fémèl. Li ri, li. Koté shèn. Momon té ariv la kaz, té gingn bès, bon. Ou té gingn bès, bon. Oui, non. Jean-Claude, la, promié komansman, mi di kamarad. Hein. Ah, di pa se mo la. Ah, di pa se mo la. On a in ti kamarad. Hein, in ti kamarad. Ou ti va dir, in ti ami. Ouais, oui. Voilà, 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 voilà. In ti tanti. É ou, donk, ou té sava dan bal, sa, machin. Oui. É ou la, ou té rod pa lo ti tanti, ou té ékout la mizik plito. Mi yèm la mizik. Ou yèm la mizik. Mi yèm la mizik. Ah. Ou koné kosa mi yèm dan la mizik. Tout la mizik, ouais, sa lakordéon. Moin, kan in pèrsone i zoué de lakordéon la. Ou frisonn. In plézir. Ah ouais. Oh, kan lé doi i triy sa, parèy pou lo tré gran mayi la. Ah bon ? Koman, répèt amoin in ti kou la. Kan lé doi i sava dési lé tous la, konm pou lo tré gran mayi la, mi rogard sa, mi di, ah, zot la vi sa. Eh ben, konm pou li, kan li bèk grin mayi atèr la. Oui, sa lé pa bon, li bèk pa li. Oui. Ah, eh ben, lakordéon, lé konmsa. Li shoizi lé bone not. Ah, lé zoli. Lé not ki sa fé dans aou. Oh, sa na in son, konm di, i donn dé frison, konm ou vien di. Ah, ouais, ouais, ouais. Sé pou sa ou désid de shanté in zour. É par kou, mé dan la fèt, par kou, moin té, mi shant, banna i di amoin, kamarad Sin-Lé, ou lé koni partou. Di aou, Amilcar Roman, anlèr la, shant, dé shanté pou nou. Li ral aou par isi, li ral aou par la. Sété kèl zané sa, mésyé Amilcar ? Sa dan lé zané 65, 66. Ah la la, mé té bien né. Té na plis de 50 an. 55 an, bientôt. Hein ? Ah, té lo bon tan, hein. Té bon tan. Té lo bon tan. Hein. Mi rovien pa an arièr, ou la foi, sé sa moin travay. Sa la nouri bonpé pèrsone. Hein. La nouri demoun, hein. Sa té ti akoray, lo kamionèr. Tout. La gingn travay la. Zordi, la fèrmé. Ouais. Li rovien pi, kan la fé, la fèrmé la, na dé shoz ki fèrm. Mé la pikoray dan la mèr, oui, la mèr i zèt pikoray koméla. Avèk lé loi. Ah ben, la loi la shanzé osi. Avèk lé loi. Hein, voilà. Voilà. La, sé konmsa ke koray i protèz lo résif, parske mèm lé koro, kan li lé mor, hein, eh ben, li protèz lo résif, donk i fo pa itiliz lo koray pou sa. Zordi, mi di pa non, mé oparavan, 50 an oparavan, la pa di rien. Ah ben oui, ben. É pi apré, la popilasion lété pa osi nonbré ke zordi. Oui. Hein, donk zordi, i rann kont, si i fo fé de la sho pou tout se monn-la, eh ben, in instan, nou va ruine nout litoral. Oui, oui, sé vré, sé vré. Hein, zordi, i fé de la sho in pé pli indistrièl. Oui. Ou na dé karièr de sho, hein, sétadir dé karièr, dé montagn an sho. Oui, oui, si, néna dé karièr la sho. Oui, oui, konm ou di. É apré, i dékoup dedan. Oui, voilà. Hein, é pi apré, i fé brilé é i fé dé sak de sho. A Rodrig, par égzanp, ou na dé karièr de sho, ben la, i dékoup a la si, hein, dé pavé de sho pou fé, anfin, de sho, non, sé pa de sho, sé de kalkèr. Karièr, karièr. De kalkèr, hein, parske lo koray lé kalkèr osi, sé du kalkèr. Pou fé dé mir, pou fé lé mézon avèk. Ah bon, oui, oui. A Rodrig, pa tro loin de shé nou, la, a koté. Anfin, i fé pi tro mintnan, mé i fé kèlk zané, na 10 an de sela an arièr, i fézé ankor dé mézon avèk dé pin de kalkèr. Hein ? A La Rényon, nou lé pa in il kalkèr, nou lé in il volkanik. Oui, volkanik. Lé diféran. Volkanik, oui. Hein, sé pou sa k'alor ke Maurice est une île volcanique, mais au fil du temps, puisque c'est une île qui est beaucoup, beaucoup plus vieille que La Réunion, est devenue un petit peu calcaire. Par contre, l'île Rodrigues, à côté, c'est une île calcaire. Oui, moin, moin lavé lokazion osi alé l'île Rodrigues laba. Ah, dakor. Ou la vi ke tout lé an kalkèr laba. Oui. Hein ? É donk sa, sété out métié avan. Oui. Hein ? Oui, mon métié. Mé nou va revenir la, nou éshap anou in ti pé, nou va revenir a la mizik, a la shanson. Ah oui. Séga la touzour été out mizik k'ou yèm konmsa ? Non, mé mi yèm lo séga. Si mi di la vérité, mi yèm, moin, sé lo bann, lo solo dé Zantiy, boléro la. Sa la, dé parol, dé parol de tandrès. Ah oui, ah oui. Ah ouais. Mé kan ou antann sa, na dé parol la, ah oui. Ou la touzour shanté plito de slow ke de séga ? Plito séga solo. Plito séga. Solo. Plito séga osi. Hein. É ou la shanté in bonpé bann morso an Frans osi, ou ? Ou va dir, moin, dernièrman, ou té fé in pé dé shanson de variété fransèz. Oui, variété fransèz. É ou té shant koi, kan dan la variété fransèz ? Par égzanp, moin, dir, mon shantèr préféré, sété Enrico Macias. Ah, Enrico Macias. Hein. Sa, sété mon shantèr préféré. Oui. Ouais, ouais, ouais. Pétèt, ouais, non, dan lé zarsiv, nana. Lavé, té rapèl sa, an se tan, té apèl Chanson dans votre quartier. Moin la fé sa. Dé foi, moin la fé sa, le Chanson dans votre quartier. Enrico Macias, qui était aussi un grand acteur, hein, oui, oui, qui a fait beaucoup de films aussi, oui, oui. Enrico Macias, hein. Sé li ki shant J'ai quitté le pays, j'ai quitté mon pays. Ouais, ouais, ouais. Oh, ou antann sa, J'ai quitté mon... C'est un Algérien ? Oh, ouais. Voilà, oui, oui, oui. Voilà. Oui, oui, oui. Ouais, ouais, ouais. Oui, sé vré, sé vré. Ouais, ouais, ouais. Hein, é apré, lavé d'ot shanson osi, ke té èm bien, la. Oui, lavé konm Aznavour, La Mama. La Mama. Oh, ou antann se tan-la, ke sa té, madam, la voi La Mama, la, eh. Ou té plèr, la, kan ou té ékout La Mama, la, non ? Hein ? Non, non. Parske sa, sé in morso kan mèm. Ou la antann le kou d'gitar dèrièr sèt shanson-la ? Inprésionan. Ah. Inprésionan, le kou d'gitar dèrièr. Moin, défoi, moin, la kaz la, konm di kréol, mi ékout sa. Ah. Ouais, ouais, ouais. La, i avé ke Charles Aznavour pou pouvoir shanté dé shanson konmsa, ki pran aou a la trip, la. Oui, oui, oui. Hein ? Et puis après, La Bohème, Charles Aznavour. Oui, oui, oui. Hein ? Eh oui. La Bohème. Comme ils disent. Je suis un homo, comme ils disent. Oui, oui. Sa, sé Aznavour osi. Et puis après, beaucoup, beaucoup d'autres chansons. Oui. É néna ankor, moin la antann aprésié, la. Hein. Sa i apèl, mi sé pa koman i pronons sa, sé pa Julio Iglesias. Ah, Julio Iglesias, sa la fé plèr in bonpé fanm, sa, hein ? Ou ri, ou ? Mé, ouais. É son garson la repran osi. Ouais. Sof son garson, lé pa fé tro for, la fé plèr in pé plis de mésyé. Oui. Mé bon, lé pa grav, hein, ke la vi lé fé konmsa. É o dépar, dan la moin, na touzour in pé adan, la. Ah la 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 la. Oh. Mésyé Amilcaro, oui, mésyé Germain. Oui. Alon shant in morso. Konm di kréol, souplé. Alon shant in morso. Koman sa, koman sa ? In morso, in ti séga. In ti séga tout de suite. Christian va nou rozoinn anou. In ti séga. Promié morso. Hein ? Nou sa fé se morso-la pou nou rovien apré, lé bon ? Le promié morso. Mèt bien le mikro dovan. Le promié morso la ? Voilà. Ah bon. Koman i apèl ? Koman i apèl ? Le football ? Non, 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 non. Non, non, avan. Avan, sa, L'autorité. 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 Voilà, lé bon. Alé, Richard, nou sava parske Germain fine alé, hein, é apré nou rovien apré, hein. Alé, à tout de suite. Pou abrit ton fami, si té la fagot in ti kabann, lotorité i di aou sa lé ilégal. Si té la klak ton zanfan, pou amenn ali a la rézon, pou sa osi, i di aou in paran violan. Pou abrit ton fami, si té la fagot in ti kabann, lotorité i di aou sa lé ilégal. Si té la klak ton zanfan, pou amenn ali a la rézon, pou sa osi, i di aou in paran violan. Koman fini arivé la vi, li devien pésimis. Nou té viv konm zoizo dan nout ti kaz an pay. Dan la tèr nou lavé mayi, dan la mèr kari. Marmay té poli, é nou té pa inaktif. Koman fini arivé la vi, li devien pésimis. Nou té viv konm zoizo dan nout ti kaz an pay. Dan la tèr nou lavé mayi, dan la mèr kari. Marmay té poli, é nou té pa inaktif. Pésèr tradisionèl, la pi moiyin rant dan la mèr. Pou in kari poison, néna lamann é la prizon. Si té roul in vié loto, koman i trouv in défo, pou fé sa tatoué, ta komans a zéro. Pésèr tradisionèl, la pi moiyin rant dan la mèr. Pou in kari poison, néna lamann, la prizon. Si té roul in vié loto, koman i trouv in défo, pou fé sa tatoué, ta komans a zéro. Koman fini arivé la vi, li devien pésimis. Nou té viv konm zoizo dan nout ti kaz an pay. Dan la tèr nou lavé mayi, dan la mèr kari. Marmay té poli, é nou té pa inaktif. Koman fini arivé la vi, li devien pésimis. Nou té viv konm zoizo dan nout ti kaz an pay. Dan la tèr nou lavé mayi, dan la mèr kari. Marmay té poli, é nou té pa inaktif. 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 On est ankor la, on est toujours là après ce morceau. Té koi, koman i apèl se morso-la ? Ke football lokal ? Non, le morso nou vien fé la. L'autorité. L'autorité, oui. Voilà, oui. Voilà, voilà, voilà. Sa, sé ki la shant sa, hein ? Di aou la vérité ? Ouais. Oubien di pa, amas aou la mansonz. Non, di amoin la vérité. Ouais. Ouais. Sé mon frèr. Out frèr ? Out frèr la ékri morso-la ? Oui. Ah bon ? I apèl koman ? Jean-Paul. Amilcaro. Voilà, tout le moun té koné ali isi. Hein ? Eh ben voilà, ou la repri pa mal morso pou li, ouais, de li, hein. Ben, mi lèv pa li pou dir, kan sé mon frèr, mé mi yèm. Mi yèm sa tout osi. Hein, hein. Sa moin mi shoizi, mi shant pa tout morso. Sa moin, ouais, mi pé komansé, mi pé ariv a la fin. Mi, ouais, mi pé komansé, mi pé fini. Ouais, ouais, dakor, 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 dakor. Hein, é kan ou la shanté la, ou la komans shant in ti pé konmsa ant nou, ou la fé bonpé de radio crochet, ou la di amoin ? Radio crochet, oui, si, té fé. Té fé. Radio crochet. Dan tan lontan, radio crochet té komin sa, hein. Oui. Prèsk tout lé semèn, navé in fèt. Si sété pa Sint-Sizane, sété Sint-Mari, si sété pa Sint-Mari, sété Sin-Pièr, si sété pa Sin-Pièr, dan la kour dé zékol, té fé la fèt. Dan la kour dé zékol osi. Té fé la fèt. Navé radio crochet osi. Le disk préféré. Ah ouais. Dan la kour dé zékol. Ah. Ah oui. Oui. La ou néna in ti zami la, konm vien de talèr la, ou demann, alé in ti, alé, sa va, li ékri si in papié la, di pou intèl. Ah bon ? Apré, i mèt lé disk. Ah ouais, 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 hein, ouais, ouais. Épi, ou la koni sa osi, sa ki apèl, banna di jukebox, i apèl, nou, nou di sa émaphone. Émaphone. I mèt le disk dedan, i mèt 20, i mèt in piès dedan, apré i pèz. 20 fran, ouais, lontan. Ouais. Voilà. Ah, té bonpé larzan, 20 fran, hein. Sa, moin la koni sa. Ah. Mé nou la aprann la dsi. Hein, hein. Aprann shanté la dsi, ouais, ouais. Konmsa, konm la di, in jukebox. Oui, hein, voilà. Oui. Hein, mé i égzis pi, hein. Oui. Lé ke vintage, konm la, sa, oui, konm banna i di la, la, hein. Voilà. Ouais, ouais. Hein, le gayar, konm la, néna in lèktèr laser, mèm le lèktèr laser la pi konm la. Konm la, na du Bluetooth avèk out téléfone, in baf konèkté, ou ékout de la bone mizik, ou ékout ninport kèl mizik du monn, ou pi mèm pi bezoin péyé rien, du moman ou néna in konèksion internet, lé bon. Ben, moin, mi pran fé, la, moin fine arivé, mé moin, mi yèm sa morso, moin la grandi dedan, moin la dans dési. Ah ouais. O sa, i rès ankor la, na dé, troi pèrsone i vien parlé la. Mé par égzanp, kan Joël Bègue, la, sé lé pèrsone azé, troizièm zénès, konm i di. Ouais, ouais. Mé la, ni la miz anou, i dans. La, nou na dé morso, nou la grandi, nout granmèr, nout ayèr la grandi avèk sa. Ah. Par égzanp, Étoile de neige, tousa la. Étoile de neige. Ouais. Eh ben, di donk, ou la shant tousa osi, ouais. Non, moin pa shanté, mé mi, koi. Ouais, ékout. Ouais. Ouais, ékout. Ou la dansé dési. Moin la dansé dési, voilà. Hein, ouais. Sé koi, sé in vals, sa, ou ? Ben, néna, i shant an boléro. Boléro. Épi i shant an valsé. Ah ouais. Na plizièr fason amenn in morso. Dakor. Solman, i fo répété, i fo antréné. Bien sir, bien sir, bien sir. Oui. Mésyé Germain Amilcaro. Mé pou dir aou la, sa, ma di aou zordi, moin, mi yèm pa élèv amoin, moin. Moin la fé in pé dan in ti lorkès, moin. La, Saline Léo mèm. Ah oui ? Ouais. Ah, hein. Koman i apèl lorkès ? Lorkès, i apèl lorkès Kakay, Kakay. Kakay ? Ouais. Ah bon ? Ouais. Té fé dézord, sa, alor ? Oui. Bah, lorkès, la. Ou imazine, ou fé pans aou poul, poul, kan i kakay, i shant poul. Voilà, voilà, défoi, moin la fé dé, troi zané. Ouais. Mi di pa moin té pli méyèr, mé, ah, ben, non, non, moin pa gingn la ont konm ti kréol. Hein, pa gingn la ont. Hein. Moin la pa gingn fé, moin la pa rant dan in studio. Mé moin la pran, ouais, lorèy mizikal la. Mi di pa moin lé pli konésèr, hein. Eh, moin, mi di la mizik la, si sa i akord pa èk sa, mi oi, moin, mi di pa, mé mi koné, moin, mi koz èk in kamarad, mi sa i akord pa èk sa, sé pa lakonpagnman, sé pa lot i akord pa. Sa i di, i apèl aou lorèy mizikal. Voilà, exactement. Pa bezoin fé la mizik, sé lorèy. Nou va alé fé in ot shanson la tout de suite, la mizik la tout de suite la. I parl de football. Ah bon. Dedan. Hein ? Té sorti an kèl ané sa ? A lané, mi pé pa di aou dan lé, non, moin, pou... Mé oh, mi oi pa a pé pré konbien. Dan la shanson, i donn lané déza. Dan la shanson, i donn lané déza. La poin, la poin, la poin. Hein ? An 89 ? Non, non, sé sa, sa. Non, la poin donn, la poin. La poin lané ? La poin lané. Ah, on diré ma... Mé na 90 minit dedan. An 90 minit. Sé koi sa, an... Sa, i parl di football. Parl di football, ouais, ouais. Football, i zoué football an 90 minit. Ah, an 90 minit, bah, té kroi ke sété an 1990, donk moin té tout a koté. An 90 minit. Ouais, ouais. Ouais. An 90 minit, ouais, ouais. I di, ouais, a in moman doné, non, fé in ti kou, in ti a cappella la, tout de suite. An 90 minit, i fo mèt lo paké oté pou gingn 4 poin zordi, sa match sanpiona. La poin prolongasion ladan, mon dan tout zot talan, avèk lo téknik, koman i fo métriz lo balon. Exactement. Kisa i shant sa ? Jean-Paul. Jean-Paul, Jean-Paul Amilcaro, voilà, hein, ki la shanté sa, hein. Sé in morso la marshé, sa, hein. Sé in morso ke nou tout té koné kan nou té in pé pli jenn, hein. Ou la koni. Ouais, ouais, ouais. É konm de vré. In match football fé 90 minit. Ouais. Nana larbit. Karton zone. Karton zone i suiv aou, karton rouz i éspédi aou, alé. Voilà, exactement. Alé, bon. Mèrsi bien, mèrsi bien, mésyé Amilcar. Proshèn foi, nou va revnir ankor in ti pé. Oui, moin, si mi romèrsi aou. Hein. La di aou, in zour, ou koné pa ousa i tonm. Moin la tonm in bon plas. Ou tonm in bon plas. Moin la tonm in bon plas, mé... Alé, bon, alor. Hein, hein. Mé la, moin na out niméro téléfone, si i tonm le mèm niméro. Ben oui. Ma téléfone aou pou moin amenn aou sur plas. Ah, di amoin konmsa, proshèn foi, amenn amoin ousa té fé la sho. La, 30 an moin la fé andan la. É la, ou ésplik amoin koman té fé la sho. É moin lé fièr, moin lé fièr. Ouais, ouais. Moin lé fièr. Sa sé in patrimoine moin la fé pou moin la. Ouais, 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 ouais. Hein. Ben, lé bon, alor. Mèrsi, mèrsi bien. Ouais, mèrsi Kanal Austral é big up. Lé bon, big up Kanal Austral. Mèrsi osi Richard, hein, koné, mé Richard té a la teknik. Mèrsi, mésyé Richard, osi, hein. La teknik. É an plis, Richard té shèf d'orkès osi zordi. Ah oui, oui. Mèrsi a Christian osi, Malo, la vni zoué avèk nou talèr osi, hein. Christian, Christian, mèrsi Christian. É ki revien dan in instan tout de suite pou refèr le morso de football la avèk nou, hein. Oui. Nou nou retrouv in proshèn foi, lé bon ? Oui, dakor. Mèrsi. Dakor ? Lé bon ? Mèrsi bien, mèrsi. Nou nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émisyon de Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien sûr. Alé, à la semaine prochaine. Dimansh matin, apré la gras dominikal, mariaz pronostik, dési rézilta final. Apré midi, nou va oir lanform si térin, dan la disiplin sportiv lo pli popilèr. Normalman, lo kou d'anvoi pou 15 èr 30. Évidaman, divizion 1 lé a lonèr. Ariv bonèr, si nou ékout a la radio. An dirèk, néna osi lintégralité. Dimansh matin, apré la gras dominikal, mariaz pronostik, dési rézilta final. Apré midi, nou va oir lanform si térin, dan la disiplin sportiv lo pli popilèr. An 90 minit, i fo mèt lo paké oté pou gingn 4 poin zordi sa match sanpiona. La poin prolongasion ladan, montr anou zot talan avèk lo teknik, koman i fo mèt lo balon. An 90 minit, i fo mèt lo paké oté pou gingn 4 poin zordi sa match sanpiona. La poin prolongasion ladan, montr anou zot talan avèk lo teknik, koman i fo mèt lo balon. Parfoi laksion osi lé tèlman rapid, larbit mèm si térin i gingn pi zizé. Lo tèrmosta i mont 40 dégré abor. Lé dé kapitèn osi i gingn pi mèt lord. Dèrnié rekour, larbit li ral son dé kart pou avèrti, parfoi osi pou sanksioné. Avèk lo zone, i pran a tué an filatir. Èk lo rouz, diskit pa, sorti térin. An 90 minit, i fo mèt lo paké oté pou gingn 4 poin zordi sa match sanpiona. La poin prolongasion ladan, montr anou zot talan avèk lo teknik, koman i fo mèt lo balon. An 90 minit, i fo mèt lo paké oté pou gingn 4 poin zordi sa match sanpiona. La poin prolongasion ladan, montr anou zot talan avèk lo teknik, koman i fo mèt lo balon. Avèk lo teknik, koman i fo mèt lo balon. Avèk lo teknik, koman i fo mèt lo balon. Avèk lo teknik, koman i fo mèt lo balon.